Академски маляре Васил Варґа и Васил Дуб и маляр Владимир Чума зоз орґанизатором путованя Павлом Чучком обишли Руски Керестур и свойо упечатки пренєсли на платна, хтори Валалчанє вчера могли видзиц опрез замку, дзе уметнїки докончовали свойо роботи, катедралну церкву, водицу, замок и базен. За 15 років, як я тут ходжу, я не памятаю, щоб тут були художники, як ми їм кажемо, скульптори могли бути. Не було. І з древом різачі. Це перший раз, що я привів сюди трьох нараз. І всі хлопці дуже продуктивно працюють, бо це середовище їм дуже миле тут, так? Госцом зоз України домашнї були Елемир и Ирина Рац. Зложели зме ше у заєднїцкей идеї, же Руснаци треба да вше вецей контактую. И на тим досц и робиме. Того року уж видно досц и резултати з того. Остатнї два мешаци нє прешол тидзень да даєден авто нє ишол до України, лєбо з України. До Руского Керестура часто приходза спортисти и музичаре зоз Горнїци, а тоти маляре перши раз були у Руским Керестуре, алє нє и у Сербиї. Двоме з нїх нєдавно були у Бикич Долу.